Buenos días, hoy vamos a hablar del ciclo cardíaco. Mi grupo está conformado por Dana Michelle Gómez, Sara Valentina Useche y Alison Juliet Rotavista. El ciclo cardíaco es la secuencia de eventos eléctricos mecánicos, sonoros y de presión que ocurren en el corazón desde el inicio de un latido hasta el inicio del siguiente. Este proceso dura aproximadamente 0.8 segundos y se divide en dos grandes etapas, que es la sístole y la diástole. Para entender paso a paso, dividiremos el corazón en 5 fases fundamentales, que es la fase 1, el llenado pasivo, la fase 2, llenado activo, sístole auricular, la fase 3, que es la contracción isovolumétrica, la fase 4, la eyección, y la fase 5, que es la relajación isovolumétrica. Bueno, la fase 1 es el llenado pasivo. Este es un momento donde las aurículas están llenas de sangre que ha regresado de las venas, cavas y pulmonares. La presión en las aurículas es mayor que en los ventrículos, lo que provoca que las válvulas auriculoventriculares, como la mitral y la tricúspide, se abran. La sangre fluye por gravedad y diferencia de presión hacia los ventrículos. En esta fase se llena el 80% del volumen ventricular de forma pasiva. En la segunda fase se llama llenado activo, o sea, la sístole auricular. Para completar el llenado, las aurículas se contraen. Esto es lo que conocemos como sístole auricular. Esta contracción impulsa el 20% restante de la sangre hacia los ventrículos. Al finalizar esta fase, los ventrículos alcanzan su volumen máximo, llamado volumen telediastólico, que es de unos 120 mililitros. En un electrocardiograma, este evento corresponde a la onda P. En la fase 3 es la contracción isovolumétrica. Aquí empieza la sístole ventricular. Los ventrículos empiezan a contraerse y la presión interna aumenta rápidamente. En cuanto a la presión del ventrículo, supera la de la aurícula. Las válvulas mitral y tricúspide se cierran de golpe para evitar el reflujo. Este cierre produce el primer ruido cardíaco, el famoso loop. Se llama isovolumétrica porque, aunque hay contracción, todas las válvulas están cerradas y el volumen de sangre no cambia. La fase 4 corresponde a la eyección. Cuando la presión dentro de los ventrículos supera la presión de las arterias, es decir, la aorta y la pulmonar, las válvulas simoideas o semilunares se abren. La sangre es expulsada con fuerza hacia la circulación sistémica y pulmonar durante un latido normal. Se expulsa unos 70 mililitros, lo que se conoce como volumen sistólico. La sangre que queda en el corazón tras la expulsión se llama volumen telesistólico, unos 50 mililitros. Y en la fase 5, relajación isovolumétrica, finalmente los ventrículos comienzan a relajarse. La presión cae drásticamente y, al ser menor que la presión en las arterias, la sangre intenta retroceder, lo que provoca el cierre inmediato de las válvulas aórtica y pulmonar. Este cierre genera que el segundo ruido cardíaco, el DUP, durante este breve instante, todas las válvulas vuelven a estar cerradas y el corazón se prepara para iniciar un nuevo ciclo con el llenado pasivo. Así, el corazón funciona como una bomba perfecta, repitiendo este ciclo de forma ininterrumpida para mantener la vida. Los ruidos cardíacos. Los ruidos cardíacos son sonidos producidos por el cierre de las válvulas del corazón y el flujo sanguíneo. Estos son audibles con un estetoscopio. Los sonidos normales son S1 o R1, que se conoce como loop, que es el cierre mitral o tricúspide, y S2 o R2, que se conoce como DUP, que es el cierre aórtico o pulmonar, marcando el ciclo cardíaco. El primer sonido, S1, loop, indica el inicio de la sístole. Este es producido por el cierre de las válvulas ventriculares, que es la mitral y tricúspide. Se escucha mejor en el ápex. El segundo ruido, el S2 DUP, indica el final de la sístole y el inicio de la diástole, por el cierre de las válvulas semilunares, aórtica y pulmonar. Es más agudo y se escucha mejor en la base del corazón. A continuación, escucharemos los ruidos cardíacos normales.